Тиллибит хартыына. Художник Николай Николаевич Рязанскай. Сайылык саллааттара. Аҕам Рязанскай Петр Афанасьевич Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгин төрүттээх. Дьоммут оҕолору улааппыппытын кэннэ сайын аайы Сулҕаччыга, Сэргэ Бэскэ, Кочуу Эбээҕэ Рязанская Екатерина Егоровнаҕа сайылата Амматтан ыыталлара. Николай Николаевич Рязанскай оҕо сааһын олоҕуттан ылан уруһуйдаабыт уруһуйа. Сайын кэлиитэ Коля ийэтэ Елена Григорьевна Рязанская ыанньыксыт буолан оҕолорунаан Сулҕаччыттан үс километр тэйиччи сытар Тураайы алааһыгар сайылыкка тахсаллара. 80 ыанньыксыт буолан бары биирдии бэйэлэрэ 20 төбө ыанар хороҕор муостааҕы көрөн-истэн ыыллара. Тураайы алаас тула өттө тиит мастардаах, тула тыата хас да тураннааҕа, алааһын сыыра онон-манан түспүт аппалардааҕа. Тураайы алааска оҕолор сарсыардаттан киэһээҥҥи ыам буолуо диэри оонньоон, фермаҕа дьоммутугар улахан кыргыттар көмөлөһөн тахсаллара. Кыра оҕо өттө уолаттар сэриилэһэ оонньууллара. Командир Коля бэйэтэ, кырачаан саллааттар Бааска уонна быраата Баня Максимовтар. Олох кыра уол Коля Дыдаев уруһуйдаммыттар. Кыһыл этэрээтэ буолан стройдаан тураллар. Коля Тройдан тастатын көнөрүнүн Бааска Баня хаһыат пилоткатын сыыһа кэппитин көннөрөр. Маннык буолуохтаах диир. Дыдаев Коля стройдаан диэн хамаанданы истэн чиэс биэрэр. Сыыһа да буоллар, чиэс аата чиэс. Оҕолор дьоһуннаахтык хас сааларын ылан бистэлиэттэрин туппутунан стройдаан алаас тыатыгар сэриилэһэ бараллар. Алтан Алыннели кытта силиһэлэ бардыбыт. Ура! Кыайыы биэнэ боло! Оя! Сентет! Тиит мас туорааҕынан бырахсан бэйэ-бэйэлэрин кытта сэриилэһэллэрэ. Сородина вперед! диэн хамандыыр приказ биэрэр да бары тыа быыһыгар түһүү. Туорааҕынан бырахсыы, штыгынан анньыһыы бөҕөтө буолар. Алаас буллараатыгар сир түспүт аппаларыгар өстөөхтөрү саһыы бөҕө, сорохтору билиэн түбэспиттэри ампаарга хаайыллаллара. Ол быыһыгар моҕотой көрөн сырсыы, эккирэтии бөҕө буоларбыт. Ити курдук сайылык оҕолоро сайыны быһа Тураайы алааска оонньоон-көрүлээн сайыммытын бүтэрэрбит.